Bonochi bonochi na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubersnan. Bon bini na otro live den bo Union Cibernetico at hotmail dot com. Sí, shonan. Um, awe nos ta bai trata tópiko interesante. Nos ta trata menopausia alga un, algun tempu pasá pa nos pa nos um, eh, damanan. Kòrda bon, shonan, semper nos tin un kos straño ku nos ta bisa sí. Paso nos ta bisa pa um, laga nos bisa pa nos damanan wak skucha, pa nos kabayeronan skucha dje damanan, pero tambe pa nos damanan skucha di e kabayeronan. E ta mustra straño si, pero ta pa nos un sa di otro kon henter e asuntu aki ta bai di um, menopausia, ki ta pasa ku nos kabayeronan tambe, hopi importante. Laga nos buta esaki shona, pasobra mi mes ta bede ta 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 kompartiendo aki pa nos hendenan. Shona, hendenan ku ke sigui nos programanan, kòrda like e página Greg Martes, tambe e página Fundashon Prevenshon Real pa nos por sigui nos programanan. Ku ora bon hendenan ku ta sigui nos programa djanochi Lenguahe di Intimidat Seksual kòrda pa nos like tambe e YouTube, página di YouTube pa asina ki ora nos bai den programanan ku nos por konsiderá pa adultonan mayó. Pa hendenan mayor di edat, ya asina nos por haña nos programa paso e ora i kisas hendenan ku ta riba Facebook no ta bai haña tur programa pasobra nan ta kita nos programanan debí ku esei nos no por pone e ora ei 18 plus. Nos ta bai ta averiguá esei tambe sí, pero mi ker sa Facebook no ta tuma e parti di 18 plus. Sí, shonan, kompartí, pon, kompartí bon um, pa nos, pa nos um, uh, damanan mas tantu skucha. E ta, e te, to, kòrda bon, nos, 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 nos a bisa tom, hendenan ku no a skucha menopausia, nos tene grabá ke men di por skucha e, pa e programa kompletu di menopausia. Hendenan ku no, ke men nos damanan òf asta nos kabayeronan tambe, ku ta bon pa nan sa un poko di menopausia. Ta bon pa nos kabayeronan skucha e programa, pero damanan tambe ku ke sa ki nan tin ku hasi den nan asuntunan di menopausia por skucha esei tambe, pasobra nos tin e grabashonnan tantu riba e página Greg Martes anto tambe riba YouTube Greg Martes. Sí, shownan, esei ta idea, esei ta idea básiko ku nos ta kompartí e tópikonan ku nos hendenan. Sí, shownan, ke men di ta bon pa nos sa, pasobra esaki ta un tema, nos a bisa tambe hopi bia, esaki ta un tema hopi kontroversial, hopi bia tin diferente kosnan ku nan ta bisa tantu di hende hòmber ku hende muhé. Ta p'esei ta bon pa nos sa e tópiko, anto kiko esei ku nan ta enserá, kiko e kabayeronan ta haña nan kuné, anto kiko nos damanan tambe, hende hòmber tambe ta haña e pre-andropousia. Dikon nos ta bisa pre? Pre ta nifiká ku e hormonanan ta kuminsá dikliná, ke men di mesun kos ta esaki ta un kos di hende shona, esaki ta di por ta e ta di kabayero so, di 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 dama so no. Nos tur komo ser humano nos hormonanan ta kuminsá dikliná, anto nos ta haña e ora ku tantu seka hende hòmber komo hende muhé tin kambionan ta tuma lugá na e kurpa. P'esei nos a bisa pre, pasobra tur tur dos persona ta drenta e fase ei, tantu hende hòmber komo hende muhé ta drenta nan pre ku nan nan durashon di nan menopousia. Hende hòmber tambe tin postmenopousia. Pero e ta bai hopi mas largu. Un seki un hende hòmber nos por bisa postmenopausia e ta dura 15, 20 aña sigur pa e hende haña kambio poko drástiko di su hormonanan, ke men ta bai un tiki mas diferente, laga nos bisa asina, seka nos kabayeronan. P'esei nos por haña kabayeronan tambe ku te den último, ban bisa, dianan 80, tin bia 80 i piko aña mes nos a tende ku kabayeronan a yega di tin baby. Hopi bia nan bisa, "No, Greg, komo e kabayeronan?" Esei ta ora nos ta mata kurpa ku alkohòl, ke esei nan kome koro bes henter aña, nos ta haña chèns di tin e privilegio ei, pero no ku ta un kos ku no ta posibel serka e kabayeronan. Ke men di hopi importante pa nos sikiera tin esei na konsiderashon, anto ya nos ta kuida e kurpa. Esei ta idea dje programa tambe, chona. Nos ta bai trata henter e siklo di andropausia aki. Pasobra hende hòmber tambe tin defektonan ku por tin, ban bisa, tin bia tambe den tiki formashon di sperma, e kos por ta genétiko, pero e por ta tambe dependé kon nos ta kuida nos kurpa, pasobra kere menshoná ta hopi kos ta hunga un ròl ora ku nos ta papia di sierto ban bisa kondishonnan di kurpa, ke men di hopi importante pa nos por para ketu riba tur e kambionan ku kere menshoná. Nos ta bisa hopi bia, no, menopausia ku andropausia aki ta kosnan ku a yega trese hopi diborsio, hopi separashon, pasobra ora ku nos a kana kasa ku un hende, anto diripiente ta kuminsá komportá un sistema ku no ta nos akustumá kuné, no ta kustumber di e hende, anto esei nos ta yama kambio hormonal. P'esei nos a bisa ora di menopausia pa nos kabayeronan skucha, pero tambe pa ora di andropausia pa nos damanan skucha, pasobra keremos nos ta haña nos ku otro, ban bisa, nos no otro kabayero, si nos bisa otro kabayero ta kere nos a kambia kabayero, no. Nos ta haña nos ku hende ku otro karakter riba nos tin ora, tantu hende muhé pa hende hòmber, pero hende hòmber tambe pa hende muhé, ke men e ta viceversa. Ke men di hopi importante tòg pa nos tin un noshon di kiko ta pasa ku e persona ku nos ta ei, ku nos ta kompartí kuné, kiko por ta pasando ku su kurpa, ya asina un ta komprondé otro, pasobra keremi nos a bisa nan andropausia ku menopausia ta kondishonnan ku en bèrdat a yega trese basta separashon, pasobra manera nos a bisa, no, bo ta haña bo ku un otro un hende huntu ku bo, anto esei ya hopi bia ta kaba na pleitu, separashon, ku tur eseinan, kosnan ku nos por haña nos kuné. Anto ta bon pa nos sa kiko ta pasando ku e kurpa. Si, nan, ke men di tin tiki forma di sperma tambe, ke men di e formashon di sperma por ta diferente seka nos kabayeronan. No tin hendenan tambe ku no ta produsí hopi sperma, ke men di òf nos por bisa tambe ku sperma ta swak òf e sperma ta slow. Kiko ta nifiká sperma slow? Sperma slow tin ke ber ku e kabes di sperma, ku e rabu di sperma. Anto esei nos ta papia ora tin struktura di sperma anormal, ke men di struktura di sperma anormal, ke men tantu pa e kabes òf e rabu, ke men e simianan tin un òf otro problema, laga nos bisa asina, ku por ta bin di diferente, ban bisa, tipo di problema ku nos por haña. Anto e testosterona ta baha tambe un, ban bisa, ku tempunan e ta bai un tiki mas slow, e ta bai mas otro seka nos kabayeronan. Seka hende muhé ta bai un tiki mas drástiko, pero di esei ta nifiká ku e mekanismo di produsí testosterona seka hende hòmber por keda funshoná pa hopi mas tantu tempu. Nos a menshoná testosterona. Shona, nos tin ku splika esaki, pasobra testosterona ta un hormona ku ta e ta nos ta top'é seka hende hòmber plus seka hende muhé, solamente e Kon nos ta bisa, serka hende muhé e ta ménos ku serka hende hòmber, anto hende hende hòmber tin ménos estrógeno, hende hòmber hende muhé tin mas mas tantu estrógeno, ke men di na na hormona e e porsentahe ta kambia pero nos tur tine. Ora nos haña serka testosterona serka hende muhé, ku si ne tine altu nos por haña hendenan ku ta saka manera tiki chibu, snor, kabei den pechu, keseinan hopi kabei na pia tambe mi ta papia di hende muhé ku tin bia tin testosterona haltu, tin bia tambe nos por haña ku nan libido, apetit seksual ta haltu pasobra nan tin mas tantu testosterona, no? Esei ta varia sinta ku tur hende muhé ta pasa den. Pero en todo kaso eshonan hende hòmber sano ku mantené su salú, manera nos a bisa kaba, tin kondishon pa produsí sperma salú te ku 80 aña, den sierto kasonan manera nos a bisa te asta edat mas grandi. Hendenan ku por ta ta skuchando, prinsipalmente nos kabayeronan ku kisas ta skuchando anto ban bisa tin e problema ku nan potensia seksual. Eseinan nos tin tres video, unu, unu, dos ku tres. E promé video yama Potensia Maskulino. Nos ta splika tur loke ku ta trata e potensia. E di dos video ta Difikultat pa Potensia Maskulino, esei ta e problemanan ku nos por haña nan, e orígennan, anto tambe solushon pa erekshon. Ke men di nos ta bis'é pasobra nos ta bai splika un par di kos akinan, pero nos ta bai profundo den e parti di erekshon. Hopi bia andropousia ta trese diferente malesa ku otro kondishonnan tambe kuné, pasobra kòrda bon ta nos hormonanan ta kambia. Problema relashoná ku kurason, ku diabetis, hopi bia ora nos kabayeronan ta birando grandi, nan por haña ku e kurason ta haña problema òf òf desbalanse di suku tambe. Tambe ta hopi importante pa nos sa esakinan to kambio di karakter, sho nan bek nos ta bai riba esei, kambio di karakter, kuantu kos por kambia den e kabayero aki su su karakter na moda ku einan e kos ta bengu un ròl e ora ku nos ta mira kuantu difikultat por tin tambe relashoná ku e parti di e kabayero su su karakter, no. Ke men hopi importante. Si nan, ke men kambio físiko tambe, esaki hopi no, hopi bia nos kabayeronan ta ripar'é mesora mesora ta e kambio físiko ku nos ta haña ei. Kambio físiko, nos ta mira diferente, mayoria bia barika ta krese, nos ta haña hopi vèt den área di barika, ta kosnan ku por evitá si nan. Ke men di kambio físiko general nos ta nos ta eksperensiá libido ta kuminsá baha, p'esei nos a menshoná e parti di e otro videonan, pasobra libido ta kuminsá baha tin ke ber ku hopi kos, no ku andropousia so, pasobra nos por haña e ora ei, libido ta nifiká e apetit seksual, shina esaki por varia na diferente manera pa ku e kabayero, hopi bia kabayeronan ku nos sa, p'esei nos a menshoná e tres videonan ei. Kabayeronan nos ku no sa mashá di e parti di andropousia aki, hopi bia ta pensa ta un kò kuminsá pasa nan, nan ta kuminsá bai riba pastia blou ku bèrdè ku tur sorti koló, pero tin bia nos tin ku balansá e kurpa tambe promé. Sichonan, ke men di kambionan físiko, Hopi bia tambe e manera di mas komun pa atendé andropousia ku su síntomanan ta di remplaso di hormona. Esaki nos tin ku bai poko poko kuné pasobra nos tin wak den ki fase nos ta bai hasi remplaso di hormona. Meskos ku seka hende muhé ta pasobra kuminsá haña hot flash kesei nan ta bai kore hasi drástiko bai usa pel. Pasobra hopi bia ora nos papia di remplaso di hormona chona nos ta papia di ke kurpa ke bai den un direkshon. Anto nos ta mand'é den otro un direccion, e koe por forma cancer den nos curpa. No cu nos mester hacié, pero mester wak den ki fase, principalmente den fase inicial, nos mester wak test di sanger cu tur eseinan pa nos wak den ki direccion nos ta pusha e e e curpa, no. Hopi bia, mayoria bia ya, e e miho metodo pa trata e andropausia aki ta cu basenan natural, nos a menciona un par di co, pero esaki no ta pa conta pa tur hende. Ke men di diferente malesa ku otro kosnan ku nos por por pasa den dje, dor di uso di medikamento tambe tin bia ta e ta e ta. empeorá òf aselerá e kondishon di andropousia, hopi bia nos tin kuminsá pone to tinu riba e alimentashon shonnan. Alimentashon pober na nutriente. Pasobra ora bo nutriente ta pone ku ne ta yuda pa nos kurpa produsí e E hormonanan na balans manera mester ta. Ke men hopi importante no. Ke men di esei tambe nos por haña tambe kambionan den funshon di e testikulonan outomatikamente ta kuminsá kambia paso kòrda bon ta esei ta e produkshon di e hormona p'esei nos ta bisa pone enfoke riba e nutrishon pa nos kome mas salú posibel anto nos tin ku evitá tambe pa toksifiká e kurpa. Nos ta bai den e parti un beki. Sichonan ke men falta di soño tambe, hopi bia ku eseki tambe patronchi di soño ta kuminsá varia seka nos kabayeronan tambe. Aparte di e falta di aktividat seksual, e soño tambe ta kuminsá hunga un ròl. Si hende ta tarda pa drumi, drumi kibrá kibrá, spièrta mardugá, òf ta drumi mes, dependé kon e kurpa kambia. Depende kiko nos ta hasi huntu kuné tambe tin hendenan ku ta traha warda. Hopi kos ta un faktorinan ku nos por bisa e ta brua e soño tambe ora tin andropausia. Si nos wak bon kosnan ku ta aselerá e proseso di andropausia aki ta abuso di alkohòl. Shona nos ta menshoná abuso ta nifiká no no ta bebe alkohòl. Pasobra tin sierto alkohòl na manera un biña kòrá, bon biña kòrá, no ko barata, un bon biña kòrá na serio tin su resveratrol den dje, ku ta un bon antioksidante. Bo ta sinta einan ku bo pareha, ku bo kasá, bo ta dal un kèlki, do kèlki, kèlki desente si, pasobra tin poko kèlki mene kèlki reus, eseinan no. Pasobra tin hende gusta abusa. En todo kaso, shonnan, nos ta Wak e abuso di alcohol, pasobra esey ta nifica ora nos hinca hopi alcohol den e curpa. Esey nos ta bisa abuso. Hopi bia tambe segun cu nos ta bira grandi cu nos kehacernan, anto tambe cu tempo ta bira cortico tin ora otro hende tin tempo pero nan tin flohera cu tambe ta otro malesa atrobe. En todo caso shonnan esaki nos ta yama falta di ehercicio. Falta di ehercicio ta un di e condicionnan cu por desvia, desbalansa of acelera e proceso di andropausia ke man ke menos di mas ke ta cada salta dia ta bon pa nos haci ehercicio paso hopi bia esaki tambe ta pone cu Pa falta ehersisio, produkshon di testorona por kuminsá bafa e trempan. Hopi mas trempan ku normal. Nos por haña e ora ei ku testorona ta kuminsá baha pasobra keremi deporte, movishon, ta yuda pa e kurpa keda sano, sirkulashon etsetera. Anto e kurpa ta produsí mas testorona e ora ei. Ke mende hopi bia keremi nos na ehersisio por oumentá produkshon di e testorona aki drástikamente, te asta despues 70 aña, no, nos por haña ku nos ta keda bon na e. Kòrda bon, e tin ke ber ku e metabolismo tambe, shonnan, ke meni hopi importante, tin hendenan ken tin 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 hóben, nos bisa hóben, no, nos ta papia di hendenan ku ta kana segun e kos ta bai, tin hóben Ku nan ta pak nan kurpa ku droga òf tin skibia alkohòl, anto sin hasi deporte kier sa ku e potensia ta keda. No, no ta funshoná ainda asina. Hendenan ku ta alimentá bon, ku ta hasi deporte, tin bia nos ta mira kabayeronan ku ta èk nan ta tene nan kurpa bon, anto p'e parti seksual tambe por ta e ta shen shen, pero e ta pa un hende di 70 aña kere mi hopi bon. Hopi bon pa nos hasi e deporte ori tambe. Desbalance den funcion of toxiconan tambe relaciona cu nos sistema nervioso, p'esei nos a menciona alcohol, come malu, pasobra nos sistema nervioso tin ke ber hopi cu e parti akinan con nos andropausia su velocidad ta bai of cu ki cu ki tendencianan e ta bai cune con Kon e ta drenta crisis of e ta keda bai hopi mas slow tin ke ber ku toxiconan tambe, acidez ku nos ta tene den nos sistema. Hopi bia nos ta haña kabayeronan ta esaki tambe nos por laga afó, nos a kòrda riba djeki ta ke men esaki ta un dje motibunan sigur, papiando di sistema nervioso, ta stress. Stress. Tambe ta un kos ku hopi bia ora nos tine, nos ta ripará ku e hende ta haña problema ku su apetit seksual, libido ta baha, pero e por kuminsá haña problema ku e erekshon tambe, pasobra strès ta ataká hopi parti di e e kurpa, ke men hopi importante pa nos sa e koi. Tin diferente síntomanan tambe ku nos ta haña durante di menopousia, por ehèmpel fatiga. Kiko ta fatiga? Fatiga ta e abilidat pa rekuperá for di kansansio ta bai atras. Por ehèmpel, ta p'esei nos ta bisa e e damanan pa tende, pasobra e kabayero tin mei a zundrá tur si e dama tambe ta pasa den menopousia no. Pasobra ki ta pasa? Manera e kabayero ta lanta mainta trempan djasabra Kuminsá fe meinta pa tardi am kura ta kla. Pero ora ku e kabayero drenta den den su den su andropousia, fatiga por lag'é na kaya, e ta kuminsá bai slow, e ta sosegá hopi, e ta bin paden, òf e ta kaba te djadumingu e paña zundrá. E señora ta bis'é, Hòmber, ántes bo ta kuminsá djasabra tardi ya bo a kaba, wòki mira e kurá. Bo ta keda sosegá, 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 no. Fatiga, no, fatiga, bo ta bisa, e kon aki por trese separashon, divorsio. En todo kaso, shonnan, paso fatiga, kansansio, adogotamentu, e hende ta tuma mas, mas largu tambe, kòrda bo no buru e kos. E, e, e fatiga, e hende su abilidat pa rekuperá e kansansio ta bai atras, pero ora e kansansio ku e agotamentu tambe, hende tin ku sinta mas tantu, bebe awa, E ta tuma mas tantu tempu pasobra no ta meskó ku dia e tabata yòn, dia e tabata hóben. Un kos no papia, nos a bai pa di strès awor, nos a bai bèk un ratu, so nos a kòrda riba dos punto tambe ku ta ku ta huntu ku e strès aki. Hopi bia nos kabayeronan tambe ta haña nan ku tristesa, ke men strès Tristesa ku por bira depreshon. Nos a disidí link nan tur huntu akinan pasobra ki ta pasa? Hopi bia nos ta siña kuente hende hòmber un sa ta tristu ke koi kèns nan ei. Anto hopi bia hende hòmber ku krese te na nan grandi ta bai pensa awor ku no mi kasá tin mag hiwa mi tristu òf bo ta un goboròl bo ta bai tin e ta sali kas bai bebe bin kas ora nan ta bon fuma. Ku e enteramente otro un patronchi di bida, pero e tristesan tin ke ber seta kosnan ku nos a suprimí, remplasá òf posponé den nos transkurso di nos bida, nan ta bin ariba. Pasobra kere mi nan, ora nos tin kos, no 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 purba dèk nan, pasobra kere mi dor ke kurpa aki konosé un kos so. Prokreashon, anto e ta bai stret su graf. O dor ku e kurpa aki ta funshoná asina, e tin ku kuminsá prepará pa e yega graf. Anto e konan ku nos a keda sin atendé kuné i sea ku nos a atendé ku nan òf sí òf nò, e kurpa ta kuminsá benta nan riba nos. Awor, dikon nos ta bisa esaki? Pasobra ki ta pasa, mesun ku nos keda sin bebe awa, nos kueru ta seka, wèl, asina e kurpa tambe ta funshoná. Ke men si hende no a trata, e no a rou su proses, e no a tendé tristesa, ke men a anda nos a dèmple, nos a make-up e kos, tantu seka hende hòmber komo hende muhé nan ta piña riba. Nan ta skuma manera ora bo basha serbes pa loko, Awel, menko. Asina e ta funciona. Ke men di e ora ei por pone ku hende hòmber ta bai kai den depreshon. Hopi bia nos haña esei tambe ta sosodé shonnan. Ta kon nan ku nos tin ku pone tinu riba dje. Ke men ta problema seksual so libido ta baha, pero nos ta haña nan aske parti emoshonal tambe pasobra ku ora bon kambio den produkshon di Hormona no tin ke ber ke parti di sperma, pero e tin ke ber ke parti di emocion tambe. Papiando di sperma nos a menciona infertilidad. Hende hende por bira infertil tambe. Esey tin ke ber ku diferente otro factornan tambe. Pero en todo caso eshonan desbalance di potencia sexual no ta esey ta tur e cos. Nos ta haña nos ke parti emocional tambe. P'esey nos ta bisa e cabayero por hañ'e ku diferente cos. Kòrda bo nos ta bo nos ta bolbe bisa mei mei dje video aki, vigilá alimentashon, kuminsá hasi ehersisio, dos punto kardinal. Un kos tambe ku ta pasa den kambionan físiko aparte di kosnan emoshonal, nos ta haña ku hende ta kuminsá subi di peso. E kabayero ta subi di peso, anto hopi bia e ta pèrdè masa muskular, pero esaki si lokual ku no ta nesesario. Keda pendiente Shanam, so nos ta saka un video un beki fi fòrnu. Di e asuntu di pèrdida muskular aki, pasobra kere mi tantu si ku hende hòmber komo hende muhé tin kosnan ku nos tin ku hasi pa slow nos proseso di biehes pa e kurpa keda yòn. E parti di e parti di slow proseso di biehes aki ku pèrdementi múskulo nan kere mi no ta nesesario, pasobra un kos ku nos por hasi ta nos por ban bisa aparte di kambia komementu ta hopi importante tambe pa nos wak kiko nos tin ku kome, kiko nos por kome, kiko nos tin ku kome, ya e ora nos ta evitá e parti di pèrdida di múskulo aki pasobra e ku yama hipotonia ku atrofia. Hipotonia ku atrofia hopi bia esaki ta enserá ku nos ta kuminsá pèrdè e abilidat di mantené múskulo. Anto, shonnan, no mi ta papia ta pensa tambe ki paso mi ke mi ke bai muchu riba esaki, pero e ta importante pa nos sa dikon paso ora ku nos ta pèrdè múskulo, tantu hende hòmber komo hende muhé, ki ta pasa? Nos ta kuminsá karga nos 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 skelete, nos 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 peso mas tantu riba nos skelete. Anto esaki ta duna hopi hende problema di nèk, lomba, heup, rudia, ènkel, etc. Ke men si nos múskulonan ta tonifiká, tantu si ke hende hòmber komo hende muhé, nos ta karga nos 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 kurpa sin afektá nos wesunan. Pero nos ta bai trata un video kompleto riba esei. Si shownan kambio den kondishon di kueru tambe ta sosodé si ke hende hòmber plus hende muhé. Pasobra ku ora bon hormona tin ke ber ku asuntu di kueru, nos ta haña ku kueru tambe por kuminsá seka, kueru ta ploi, kueru ta bira blieu mal liyé, kueru ta saka mancha diferente ku nan relashoná ku kueru, ku tambe pasobra nos sa kaba ku e kurpanan ta bai drenta menopousia ku andropousia. Anto nos tin ku kuminsá hasi preparashon previo. Hopi bia nos ta tende nan ta papia ku hende, no, mi ta prepará mi kurpa pa menopausia, andropausia. No, kon ta kue tur hende di sorpresa. E kon ta funshoná asina. P'esei nos ta trata e tipo di programanan aki ku ora bo menshoná nos semper nos ta bisa nos tin hóbennan, hopi na kurason, ku hobensita, ku hobensitonan pasobra nan ta hopi desorientá. Anto nan sa mester sa hopi nan mester sa hopi kos pa nan kresementu. Ke men di ora nos komo hende grandi sa nos por pasa konosementu over. Si shonan, ke men di aparte di kuer ah nos ta bin bin bek riba e parti emoshonal. Shonan kambio di humor tambe, kambio di humor so nos papia ora di fatiga, falta di energia, falta di konsentrashon tambe kabayero por kuminsá haña falta di konsentrashon e parti di su humor. Nos por haña humor ta kambia awo. Humor si nos tin un para ketu riba dje. Paso tin hende ku ta rustig ta bira mas rustig, tin hende rustig ta kuminsá bira intrankil, tin hende ku ta intrankil ta kuminsá bira insoportabel. Ke men di p'esei nos a bisa ta bon pa nos damanan, pasobra nos a bisa an ta asina ki ta andropausia. E hòmber ke kambia kompleto 180 grado riba mi. Anto nos ta wak kon nos ta hasi ke e asuntu sin diborsiá. En todo kaso shonnan, asina e kos ta funshoná. Ke men di falta di konsentrashon por kuminsá bin tambe. Anto den e partinan físiko hopi bia nos ta mira tambe e struktura di kabei. Hende hòmber tin ora ta kuminsá, aparte ku kabei por bira shinishi, etsetera, e por kuminsá bira, e por kuminsá, kabei ta kuminsá bira fini. Of e liña di kabei kaminda ora bo bai pela i nan ta feita netjes negi ta kuminsá haña otro struktura of nos por haña hendenan ku nan kabei ta kuminsá kai nan ta keda ku kabei bashí na modo di bisa no tur esakinan por ta e andropausia ke men di hopi bia tur esakinan por sosodé e parti di humor e tin hopi kos enbolbí paso E hende por iritá lié, ta haña mal beis ku frekuensia, e humor ta fluktua tambe. Mainta ta lanta bon bon, despues ta tur fadá atardi. Esei tambe hende muhénan tambe nos a bisa tine. Ora bo hendenan ku ke skucha menopousia por wak e riba, laga nos buta esaki, laga nos buta ya hendenan ta wak e. Asuntu di YouTube aki ku nan ta dis un konopi ta primi, nos ta inskribí riba e página pa nos por haña nos videonan. Si nos primi kaminda tin e bèl, tin un kaminda nan ta mustra manera un bèl ei, e ora di manera ku nos bai live òf ku video sali nos ta haña sa un be un be. Asina fásil e kos ta funshoná awendia. Nos a lubidá e patronchi soño. Patronchi soño tambe ta otro un ko. Hende amo lanta kana bai bin den kas òf e ta drumi henter dia. Pasobra ki ta pasa? Nos por haña, ku nos a mira e plachi di e kabayero bentá drumí, nos a kòrda. Nos por haña tarda pa drumi, drumi kibrá kibrá, spièrta mardugá, òf nos por haña ku hende no ta drumi ètòl. Nos por kuminsá haña esaki ta otro kambionan físiko tambe, kambionan urinario, ke men di esei nos tin wak prostat si seka nos kabayeronan. Kòrda bo nan papiando di prostat, nos a keda di bai live ku problemanan ku damanan ta haña nan den menopousia, tambe kabayeronan ke men di nos ta kere ku parti di prostat lo tambe ta bai bira un di e partinan. Kambio orinario ta nifiká si no tin problema di prostat. So si tin problema di prostat, nos ta haña mas problema ainda, stral ta baha, bo no ta kabi oriná, sensashon di oriná ta keda, nos por haña ku orina ta lèk. So esakinan kòrda bon, hormona kambia. Ta p'esei tin hende grandinan na sierto edatnan ta kuminsá bisti pampers numa, pasobra e kos ta bira ku nan no por kontrolá, esei nos ta yama kambionan urinario, hopi importante. Ke men pasobra henter e desbalanse den fisiologia tambe por tuma lugá. P'esei nos ta bisa ora ta yòn shonan tene e kurpa bon, probechá ku nos por kana, ku nos por move pa tene e kurpa yòn. Slow proseso di biehes, nos ta bisa asina, bira bieu ku style. Asina e kos ta funshoná. Sí, shonan, ke men di, an, hende hòmber tambe ta haña hot flash, hot flash tambe. Nan ta haña, nos ta haña, e kabayeronan ta haña, nos kabayeronan ta haña men hende hòmber. Pero bo por haña bo ta kuminsá soda, bo ta sinti hopi kalor den otro un forma ku nos damanan. Anto esaki tambe ta pone e ora ei ku tambe ta un kondishon ku nos tin, p'esei nos bisa nos tin wak ki ora nos ta usa remplaso di hormona, paso hopi hende ora nan kuminsá, p'esei nos ta bisa e hopi bia menopousia ku andropousia ta kai hende di sorpresa, anto e ta un kos ku nos sa kaba ku ti pasa nos, nos mester prepará p'e. P'esei tambe parti di kambionan di kurpa, kambionan fisiológiko por bin ku e parti di bèrgwensa den diferente aspekto, tantu pa e parti di ku por ta e hende hòmber no tin su erekshon manera mester ta, òf a te ta oriná paña, òf a te ta funshoná bon. No, no ta nada di bèrgwensa. Kurpa a kuminsá bira grandi, anto hèndel kurpa grandi ta gewoon algu di e naturalesa di e kurpa. Tin hopi kos ku nos por hasi, shonnan kere mi. Hopi kos ku nos tin nos por hasi pa si tin agresividat. En todo kaso un kos prinsipal tin ku hasi ta kuminsá balansá e hormonanan ku ta hopi importante. Hopi bia tin kosnan natural ku nos por hasi pa kuminsá yuda e parti hormonal aki ku nos por hasi basta na dje. Na moda di bisa ku nos ta kuminsá yuda e kurpa antiki na moda ku Nos no ta haña nos den crisis, so nos ta bisa asina ta crisis. Crisis e curpa ta haña den dje di tur sorte tipo ke men di nos por haci pa evita tur esakinan. Kremshonan, nos ta bisa koke di curason preferibel den caso cu por no usa remedi. Dikon nos ta bisa den kaso ku no por? Pasobra nos tin ku wak otro konan ku nos ta hasiendo robes promé. Si nos no ta bai af bon, nos no ta bebe awa, nos ta hasi deporte, nos ta keda kome vèt. Vèt ta desbalansá sigur e parti hormonal serka nos kabayeronan. Ke men mester hasi un par di ahuste. Anto despues si mester e remedi nos ta usa e remedi libramente. Pero ta bon pa hasi nos kambionan promé. Pa nos wak con nos ta trece balance na nos sistema hormonal, tin hopi cosnan cu nos por usa. Tin tin hopi cabayero, por cierto, tin deficiencia di zinc. Deficiencia di zinc ta un dje un mineral zinc, ta un di e cosnan sigur cu por desbalansa e curpa, anto trece problema tambe cu prostat. Pasobra e prostat tin hopi ke ber cu mineral zinc. Anto hopi bia nos tin defisiensia di vitamina E tambe. Ke men hopi bia nos kuminsá haña problema ku desbalanse hormonal, anto ku Problema di potencia, entre otro, por ta deficiencia na vitamina E. Tin bia nos no ta usa nos omega, nos curpa no ta produci omega, anto pa colmo ora nos bira grandi e curpa su manera di absorba vitamina por baha, anto pior si nos tin tripa shushi. Esey tambe tin cuater serie, tin cuater serie di tripa, cu mas video di tripa pa nos mira con importante ta pa nos pone enfoke riba nos tripa. Nan hopi importante. Un di cosnan tambe cu nos por usa ta maca. Maca ta un suplemento cu nos por haña, ban bisa, cumpra na tienda di salud. Mi persona tambe tin na consultorio cu nos por haña maca. Hende homber plus hende muhe ta usa maca. Shona maca ta un, ban bisa, un suplemento. E indiannan na Peru na un par di camindanan einan ta usa e si, ban bisa, pa balansa hormona. Nos ta purba corda ki nan ta diferente cos. Nos por bisa awor ki maca ta. Shona maca ta haci diferente con di con nan principal ta balansa e sistema hormonal. Awor tin L-carnitin tambe. L-carnitin ta un cos cu ta yuda bon pa potencia tambe. Anto e ta bon pa pasobra ki ta pasa? Nos tin cu tende palabra aki tambe. Tin acido nitrico, nitric oxide, ta un cos cu ta baha den nos curpa segun cu edad ta bay. Nos caballeronan su acido nitrico ta baha, anto esey ta trece problema cu e parti di potencia. Awor bon, nos a bisa hendenan cu a drenta laat na e live por wak e videonan, e tres videonan cu nos a menciona na cuminsamentonan cu tin cu ber cu e parti di potencia masculino, dificultad pa potencia masculino cu solucion pa ereccion. Kemen nos por wak eseynan. Si, shonan, kemen di hopi importante pa nos sa e ora e cambionan cu nos ta haci. Por cierto, papiando di cosnan natural, nos a corda cu nos a recomenda tin ora almendra. Ta bon pa come almendra of ora nos ta prepara cierto batido, nos por pone almendra den dje tambe, cierto nechinan tambe, tin diferente nechinan cu ta bon pa come pasobra nan tin omega den dje. Pero almendra ta un bon, anto gember tambe, shonan, gember. Si tin hende cu no ta bay cu gember of nos por trae slap, tin ta cushina cune, nos por bebe na te. Nos no ta mira e chinonan, chinonan tin dos cos cu nan ta bebe. Nan tin mas si, pero nos no ta chino, nos no sa. Esnan cu nos ta nos sa nos ta bisa. Nos ta mira chinonan e ta keda bebe yen te, no? Hopi di nos tin ora ta bebe te ora nos ta malu so. No, te tin loke cu nan ta bisa e funcion terapeutico. E ta funciona como un remedi den nos curpa, anto gember ta un cos cu ta yuda hopi bon pa mantene circulacion, slijm na pulmon, cu slijm na stoma, saca biento, etc. Hopi cos mas. Pero pa e parti akinan cu nos ta splica, gember nos por bebe na dos forma. Nos por usa e gember corta, chop, laga awa herebe, pone den, anto laga cabi trek, nos ta bebe, of nos ta usa gember seco. Esaki ta un otro propiedad atrobe. Nos ta corta gember, pone na biento pa e seca, tapa e bon si pa e no haya bestia cu esey nan ta bay ariba, anto caba nos ta trae te cune. Esey ta haci otro un cos atrobe, su propiedad ta cambia. P'esey blachi, blachi, wak nos papia di rais cu ta gember, pero nan blachi seco no ta mesco cu nos traha te cu blachi fresco. Nan cada un su funcion terapeutico ta distinto. Un cos tambe cu nos caballeronan por usa cu tin hopi zinc den dje, ta simia di pampuna. Simia di pampuna nan a yega bisa nos un manera cu bo ta dreche na forno y nos ta cora awor aki pa nos comparti. Pero nos por cumpre na saco cla caba na tienda di salud, nos ta haña nos simia di pampunanan pa nos come, a menos cu nos sa con ta traha, traha nan na cas, nos ta drecha nan na cas. Anto otro un cos tambe cu nos ta cora riba dje ta clabu, te di clabu, clabu cu nan ta hinca den ami Pascu. Papiando di Pascu, si nan cora cumpra. Kòrda leu mai a kuente ami porke kumpra ami kalakuna. En todo kaso ku tampoko no ta masha bon pero sikiera nos ta bai un grado un tiki mas un tiki mas salú. Si shonan, ke men di e klabu tambe e ta un te ku nos por usa. Tin diferente kos mas tambe ku nos kabayeronan por usa. Nos ta kòrda awor aki tin tribulus terrestris ku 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 un DHD, no ta kòrda kua su nòmber awor aki pero tin diferente konan ku ta natural. Manera tribulus terrestris ta un yerba. Ah, por cierto, nos ta papia di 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 e chines, nos a menciona Tribulus terrestris, te men con nos ta papia. Shonan sa kico e chinesnan aki tin na manera cu nan ta prepare pa nos pa nan haña potencia co cu nos ta chapi benta afo, anglo. Ku ki nan ta traha tibulus terrestris? Anglo. Bai cheke. Na luga i paga na luga karu nos ta kumpra nos tribulus terrestris, nos tine den kura nos ta chapi tur bia benta afo. En todo kaso ashonan ta bisa nos ta bisa no. Tin hendenan ku ta komprondé nan ta bin fo'i fo'i otro pais. Bin fe otro pais, mira nos ta benta con nan afo calalu cu diferente cos mas hopi bia cu nos ta benta afo cu hendenan cu ta bin di otro caminda ta bisa bon ta remedi nos ta tira afo como si fuera nos cabeza no ta bon. P'esey grandinan no a pasa e conocemento over pa nos anto eynan no e ora ey tin bia nos no sa Kiko ta e kosnan ku nos tin ku usa? Shonnan, esaki tabata e live ku nos ker a trese. Spera ku tu ku e informashonnan tabata útil. Nos no haña chèns pa bai den e parti ku nos ta chèk si tin pregunta. Kualke kos nos ta kontestá nan despues pa nos hendenan. Ke men di e ta spera ku e aporte Pa ku nos damanan tambe pa sa di kon nos kabayeronan ta komportá tin ora straño na na muta antikei. En todo kaso ta esaki ta loke ku ta pasa nos shonnan. Andropausia. Meskos tambe kòrda pa nos keda pendiente pendenan ku no a skucha e menopausia por chèk esei Libramente. Shonnan kòrda kompartí ku nos próhimonan. Keda pendiente shonnan, keda pendiente pa otro livenan ku videonan ku nos ta bai tin den bo Union Sibernétiko Real.